hai lamsogo ani tinini kwtal video o. Kha khaio norokbo kaham tongna hinwi, angbo kaham no. Bazar ni phirogwi kisa haino nogo video khai tongmani, watwi bai satung aram nangya wngo hinwi. Tabuk hwnkhe sarik ni kisa bai bai kwnwi ongkhorlaimani berai tongna hinwi bong yang school digi. Watwi kisa wai rwjak a dino, kisa satung bo tungo. Norokbo saimano watwi bo wao kisa satung bo tungo ta. Ani channel no tamo sadi. Ani Chaklung channel no subscribe khai rwdi, tai like khai rwdi, tai share khai rwbaidi. Hwnkhe. Hwnkhe tabuk hwnkhe. Hwnkhe watwi wai rwjakni bagwi thanda wngsuka ani bwkhwnai kobor hai wngkha. Omo khe ani ano nana kwlaio ani sukta, nari ani sukta tongbai kha baisong yango, baisong khe halo horo bwla. Aboni busuk kotorma kotorma bong yang phaikha hwnkhe nari watwi ni tamo khai kwlang paikha mai rok o pukhiri rok baiwi. Hwnkhe tai omo mai masa sini haida haikhe rok nosto khai kwlang baikha hwnkhe ba o watwi bo jaga jaga o borok no nosto khai suka. Haino se kwrwi teibo kwrwi khaibaio chanani. Iko omono baisong no ganani school, borok school bai nangjano oro bwrwi rok khela cholina phunuknai bai sai khe nai cholo hwnkhe oro bwrwi rok khela choli phuru khe ang yang mamang nuknai. Tei dogan bo rwna hinwi uansugwi tongo, nainai nari rwjakno. Sarigo hwnkha hinkhe watwi wai bo rwjak hinkhe mai rok kheto o colour kaham wngwi tongo nana. Tabuk hinkhe chabra rok bo achaima somoi bagwi naithotok wngwi tongo haino green colour wngwi. Borok khe aro iko omo bo ani suk thaiching laini bini mwnai, omo khe ani hamjwk. Omo rok sa chini hamjwk bo baising hai khe mano halo kwrango. Khe chwrai bwsa rok hai lom polish rok phulwi ang bo colour juda juda khe hai rok wngwi tongo. Nuk mankha na norok omo hai khe ang hai khe bo wng waisa phano. Selemani bo yang phaikha khe ani dol rok bo kwrwi hinkhe haino hai khe no yang waisa yang waisa khe chwrai rok bai rok thwng tong tamo khe oro bai ni bachwi mane bini buprang ni bwsajwk tai omo khe bachwi song borok khe daily pori laiwi eko pora maya wngwi. Norok bo sai mankha na tamno porio hwn. Hinkhe omo khe ani thwngti bwsa. Moso bai goyam sa o? Tamai mai sakha? Kokumuk bai kangrong. Nini nok kwtal da bo? Nini birthday da khaikhe sadi? Khaikhe da? Tabuk hinkhe yango moisong yango berai tongnani haijak. Nogo tongna selo bo yang phaikha hinkhe bazar gana phano berai jak. Nini nana? Bo nana? O nini ama? Hinkhe nwng naithokjakha? Tam chai to? Ha? Tamo bo? Laba? Bo khe haino hai sopai phio kha aro mokol bari kisa thik khai twlang nani hinwi. Selo hwnkhe bazar o ongkhorwi nai hadi ko ani mokol bari se kwrwi haiphano kwrwi no nang mane sipaio ta. Sita suka mwkhang bo tor man tor. Ikhe mar khe satung tung suka. Watwi mang watwi mang mar khe tungkha tini khe naidi do bwswk tungkha. Iko chini khum. Norok bo saimano khum no borok nang kalbari rogo hinkhe omo gari rogo thepama nugo ang kha to. Omo kalbari rogo hinkhe samung nang bwle gari bo thepo thas khe omo jat tor tongkha mar khe. Satung nala colour naithok wngwi tongkha nokha. Watwi mang watwi mang haino aram nangya wng suka. O khebo. Tabuk haino chibuk bo bangma somoi chibuk agarmani yango chibuk masa lai thangkha. Khe ang nogo khum bwtwi bwtwi colour naimai di kho, park o than nangya nogo nai tongmano ani ro colour naithok paimani nai nai di nari. Pink colour tongo, kuphur rok tongo, red rok tongo, ma kaham ma kaham ma sita bar tongbai suka ani khum rok. Omo khe polasa jat wngani tongmani kwbangma khe baro thaskai omo khe polokni poloktham khe. Khe ani tinini video ajol tini wngsinai teisa next vlog o malaino.